people, my people o, make una follow me see wetin person dey do person o. See wetin human beings dey do to their fellow human beings. Otuere tuere. Yo yo yo, this is what your third leg put you. Next time when you come life again, eh, you go dey mind the kind of woman wey you go dey follow. You will mind the kind of people you deal with. There is ekwensu plenty. Women wey dey call ekwensu, they plenty for this earth. Amosu plenty, but it's fine. Let's go straight to this matter. The matter wey carry me come be say Yo Yo Yo, he went to his kinsmen, his father's land, the chiefs, Ndi Ichie. Now he go meet them. He come dey tell them say, why are you people inviting me? My people, my people o, I greet, I salute all of una according to una time. Una welcome back to Angela G. Smith TV. If you never subscribe to Angela G. Smith TV, please follow me, hit the button that says subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Baba God wey dey for heaven go bless una for me. Don't forget, put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Make una follow me dey share my video. Also, make una dey like my video, guys. If you don join our membership, I say thank you. If you never join, please join us. For Facebook, press the button that said follow. Leave your comments. Share the video woto woto with your full chest, not look back. My people, my people, it's not a small something. It is a very big matter. The matter wey dey for ground today big because Ndi Ichie of Yul Edochie's land, the chiefs, the kinsmen, that's how they call them. They invited Yul. So Yul finally came and said, why una dey find me? And they come tell am say, Yul, why you come here without Juju Ekwensu? We want to see Juju Ekwensu. We want to see Juju the Amosu. Yes. That's why I invited both of you. You're not supposed to come here all by yourself. She come say, really? They said, yes. It's not done that way. Now he come say, since I'm here, what do you guys want? I say, mechie ọnụ gị. Mechie ọnụ, when elders are talking, you quiet. We are not your father that over pampered you. Ị nwerozi respect. You talk to people anyhow. Ị na-ebuga, na-emegharị na social media. No, enough is enough. She come say, okay, what do you guys want? Now they tell am say, why you not bring? So now they tell am say, where am? He say, not bring am. So what do you want? I come tell am say, first of all, wetin you go do for us? You need to apologize publicly to your parents, especially your father. When he come grant interview the next day, you upload a video where he dey bless Juju Ekwensu, so that people can call him a liar. When you know say that video wey you uploaded is a movie, but people no know say na movie. E don already go viral. People don already insult your father before people dey realize that it's a movie. Why will you do that? He say no be you. Say na Juju Ekwensu do am. They say, see, you see, you see why we say that woman can never enter this family. You see why we say enough is enough. It's not going to happen. E dey look them, no fit talk. They come say, first of all, you have to apologize to your family. You have to apologize, especially to your father. The way and manner wey you disrespect your father, we will not take it from you. He said, okay, that he's going to apologize. He said, no, no, number one. Number two, you committed an abomination, arụ. He said, really? They said, yes. It has never happened in our land before. Nobody don do this kind thing before. If your parent is not supportive of your marriage, you wait until your parents is ready, or one of your kinsmen, your brothers, because there's a reason why they don't want you to go to the family there. Now, they ask am one question. Were you not married already? He said, yes. You not married for court? He said, I do. You not married for court Catholic? He said he did. You and your wife get quarrel? He said no. You not bear children for you? He said yes. Is your business not doing well? He said yes. Is your career not doing well? He said yes. Are you not famous and popular? He said yes. He said, what is dragging you for second wife? Yul Edochie say he no know. They say that woman can never enter this our land. You know why? He said no. He said because una commit abomination, arrow. You went to hire people to follow you to pay bride price. It's an abomination, both in our eyes and at the hands of the gods of our land. We have called May. We don beg May on behalf of you. And May say what she need, say she no dey vex again. Nwanyị ọma. Nwanyị amaka. You see where ndị ichie dey cry for May. For that woman wey they wan lose for their family, they dey cry. Because that woman was a blessing to their family. They were crying that they are losing a great person in their family. Now, ndị ichie dey come dey cry that they lose May Edochie. May Edochie tell them say it's fine. Only wetin he wants is peace, love, happiness for his children. Say na wetin he wants be that. He said, really, na wetin he tell una? I say yes. We call am. See wetin he tell us. Guys, they say after wey they tell am, Yul Edochie sit down and he start crying. When he hear wetin May tell them, they say he sit down, come begin cry. He didn't believe that May can actually say that. So only the thing wey he want na love, peace for his family and his children. He don't want anything less or more. Una see am? If I dey tell una something, una no dey understand. Yes, we are angry at you. You no know wetin you dey do. No. He's in tears. He's crying. God. You see what Judy Austin have brought to this family? Pain and tears. Na wetin don carry come give this family? Pain and tears. Nothing else. Scatter the family. Brought pain. It brought tears. It brought regrets. She brought distraction. She brought enmity. She brought fights. She brought so many bad things to the family. The family, they are no longer united together. All because of Judy Ekwensu, the gold digger. Everything they have ever worked for, he ruined everything for them. Nothing is working anymore for the Edochies. Guys, I go leave una for here.